Damas y caballeros. Nuestro concepto está dando inicio. A partir de este momento, audio, video, iluminación. Todo preparado para que hoy sea una noche espectacular. Llena de música. Ambiente. Ya. En cabina Orlando Mix. Y mucha tecnología. Hoy los encargados de esta fiesta están ya preparados para conectarse al mundo fantástico de los sonidos. Hoy queremos dedicar nuestra participación a ti y a todos los que vienen contigo. Bienvenidos. Prepárate y prepara tus cinco sentidos. Bienvenidos a Valencia. Porque estamos tan solo a unos segundos de comenzar este gran espectáculo. Esto es Sonido, la sensación. En cabina, Orlando Mix. Y ustedes que son el factor más importante para esta noche. Más de 10 años en el ambiente sonidero. Así que diviértanse. Esto es directamente desde Ciudad Cuauhtémoc, la ciudad del futuro, Ecatepec, México. Sonido, la sensación. Damas y caballeros, todo está listo ya. Que ustedes se pierdan aquí en este programa lleno de música. Hoy estamos, sí señor, en los 20 años de la Martina Mil Amores. Que ustedes se diviertan aquí en este programa lleno de música. El cartel está completamente listo y preparado. La presencia y la participación. Juan la voz, Juan del Paso, Uriel Mix. Los gemelos Nuevo Maracaibo, sí señor. El Chemsa Son, el Said y el Chema. Mi canal, mi compache, Charlie Mix. Sonido como nuevo, sí señor. La presencia y la participación, sí. Conmigo de siempre. Sonido, la sensación. Orlando Mix. Se divierten aquí en este programa lleno de música. Hoy aquí en este programa donde, pues bueno,
Le vamos mandando saludos a toda la gente que bueno nos acompaña aquí en este super lugar, súper sabroso. La presencia y la participación hoy, sí, de Orlando Mix ha sido la sensación para toda la bandota aquí en este super programazo. Tenemos un saludo así para Jimmy, la gente del sonido Crisman, que nos acompaña. Le mandamos un saludo por fuerte y contento de Orlando Mix, sonido la sensación. Donde le damos la bienvenida así para el famoso tamal y toda la bandota, el Charlie Rosales, la familia Rosales, que nos acompaña aquí en este lugar, sí. Le mandamos un saludo aquí en este lugar. Para toda la bandota que, bueno, pues te da mandando cita aquí en este super programazo. La familia Rojas, el Puño, su esposa, toda la bandota aquí en este super programazo, sí, eso sí. Y le vamos mandando un saludo a toda la gente aquí. ¿Para quién? El famoso Canedo y los vatos locos, le mandamos un saludo de aquí en este programa. Bueno, pues aquí en este lugar vamos a mandar un saludo para el amigo Jimmy, la gente del sonido Crisman aquí en este programa. Le mandamos un saludo de aquí. Y se lo vamos a dedicar para el